blasku słońca, otoczony głębokimi rowami, stał stary dwór. Od muru aż po brzeg wody rosły liście łopianu. W tym gąszczu siedziała w swym gnieździe kaczka. Wysiadywała pisklęta. Nudziła się, bo trwało to bardzo długo. Aż wreszcie jedno jajko po drugim zaczęło pękać. Słychać było: wszystkie żółtka ożyły i wytknęły główki. Kma, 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 mówiła kaczka, a pisklęta hałasowały jak tylko umiały najgłośniej. Jaki ten świat jest wielki, kma, mówiły pisklęta. Czy myślicie, że to cały świat? Kwa, kwa, powiedziała matka. Świat ciągnie się jeszcze daleko, daleko, aż do księżnego pola. Ale nigdy tam jeszcze nie byłam. Czy jesteście już wszystkie? Kwa, kwa, kwa. Ale nie były to wszystkie kaczątka. Pozostało jedno jedyne jajko. Nagle, w cieniu gęstwiny, jajko zaczęło pękać. Zapiszczało pisklątko i wylazło wielkie i brzydkie kaczątko. Jakież to kaczątko duże, powiedziała. Niepodobne do żadnego innego. No, zaraz się o tym przekonamy. Musi wejść do wody. Nawet gdybym je miała sama tam wepchnąć. Kwa, kwa. Nazajutrz była piękna pogoda. Matka kaczka wraz z całą rodziną zeszła do kanału. Plusk, plusk. Wskoczyła do wody. Kma, kma, kma. I jedno kaczątko po drugim plusnęło do kanału. Pływały wspaniale. Wszystkie były w wodzie, nawet brzydkie, szare kaczątko pływało razem z innymi.